Guys, we are back with BMHG audition, the first audition. We're doing the team C today. So I'm excited. I really like this team together. They were doing really well when they were making the song. So we'll see how they're gonna do. And now I'm excited. After that, all the teams have performed. So yes. Okay, let's go. Guys, make sure to subscribe, give this video a like, and let's go. I'm gonna be so sad when they start eliminating people. I remember Taiki was really doing everything solo, so I don't know how he's gonna make the group work. Oh, yeah. Yes. It must be hard for Taiki, like the age difference.やばいなと思って焦ってめちゃくちゃ怖かったですね。あとケース。あとスピーカー。焦っちゃってる。いいんじゃないかな。時間は。ルルルルルル。チームメイトの感情のコントロールがめちゃめちゃ大変でしたけど。また足並み揃えて5人で。It's like this team is amazing, but it seems like this team is solo artists put together. That's Reiko. Yeah. 確かにここ2人で割ってもいいかもしれない。いや、わかんないけど、パフォーマンスとして、何が素晴らしいかっていうのを、まあ、それこそ、まあ、大輝も13歳だけど、ルイも13歳ではあるから、果たして本当に気後れなく発言できるかっていうのは、特に年長者でクリエイティブ的にもリーダーシップ取ってる翔太が考えて組んであげてほしいし、これでいいやでやるとちょっと危ないとこなので、一回ちょっと翔太以外、一回ちょっと部屋お待ちに使わせてもらってもいいですか。失礼します。失礼しました。失礼します。That's a lot of pressure for him. But I'm so glad because Shota is doing really well on his own now. そういう、クリエーションの話ちょっと一回しっかり入ろうか。ちょっと、今、よし。He's making sure nobody's listening. あ、はい。隠れるんですよね。Oh, Shota, hello! I saw him behind. It's so crazy because now Sota is one of my new bias. Like before watching the auditions, I liked him, but I didn't really know him. And now that I watched the audition, actually, I became obsessed with Sota after the 118 performance with Edgy Boy and Novocore. And then now that I'm watching, look at him, he's so cute.I love Sota so much! Like, oh my gosh, he's so amazing. What are they doing? What are they doing? Is it Shota's birthday? Oh my gosh, is that why? Is it his birthday? That's what we're hiding. Look at Sota. Happy birthday. Oh, this is so cute.始め
めての2人の共同作業でございます。どうぞもう行っちゃってんだよ。Oh, you're so funny. こんな誕生日は This is so nice also of Sky High to do. Oh. 下から上まで感情振り回される一日も初めてでした。大派手なドッキリでしたね。It was probably so stressed. Because Sky High was like, I need to talk to you in, like, alone. You must have been so scared. Aww. 楽しかったし、僕自身も何も知らされずに、あなんかね、部屋を退出させられて、で、食堂行ってみたいな感じだったんで、ちょっとびっくりしたのがあったんですけど、すごい幸せそうな翔太君の顔を見れて、僕はすごい嬉しかったです。じゃあ、行くよ。せーの、パパ。Oh, you're so cute! メンバーのみんなを気遣う方にちょっと傾きすぎちゃってる。それがなんかクリエイティブなのかなと。そうだね。ここはあえてしっかりダンス&ボーカルで見せる、見せたいから、うん、その、OK、だちゃんと最近聞いてる。僕自身思ってたのがすごいグループの中での、5人の熱量の差が結構あったかなと思ったので、集中するところは集中しようって言いました。いろいろ話し合おうかなって一回ちょっとだけね。そういうのを5人で全員で共有したいから、まあ、1個目はなんか割と気が抜けてる瞬間がちょっと多いから、そこをちょっと引き締めたいのと、もうちょっとプロ意識っていうか、そのオーディションにどういう気持ちで臨んでるかなっていうのをもう一回見直した方がいいんじゃないかなっていうのをさっき俊太と喋ってて、もう一回考え直してほしいのは、この合宿であのデビューがかかってるっていうこと でそこの熱量がやっぱチーム内だけでもバラバラになるだけで、やっぱチームとしての一体感とかもなくなってきちゃうから、うんうん、そこがちょっとあるかなっていうふうに、大気が特にちょっと自分にこうなっちゃうから、ずっとその出来上がったリリックを歌い込むのはめっちゃいいことだけど、うん、I feel like I understand, but also I understand Taiki because I do think he's too young. I think that he is too young and it's hard for himto listen to adults, you know, he's still a kid. So I feel like it's really hard for him. And also, I do think Taiki is a solo artist. I don't think he would do good in a group. I think he's so, like, he's his own, you know, artist. So it must be hard for him. But then again, it's hard for everybody, you know. 今クリエイティブってなってると、それをそうどんどん変えれなくなっていっちゃうから、固めすぎると。あるいはちょっと脱線してふざける場面がちょっと多かったりもしたから、うん、そういうとことか、うん、まだ一人でやってきたから、うん、yeah. 他に慣れてない部分があって、すごい一人にこういっちゃうけど、うん、やっぱチームで結局やることないから周りのことをそうだね、そうだから俺も多分、うん、ふざけたりしてたから確かに、まあ、そうだね、場をあの、うん、それはふざけてるふざけてやるときはちゃんとやるか、うん、ちゃんとそうそうそう、でそのふざけてる時もその忘れないようにっていうのは、うん、基本的にやっぱずっと意識は切らさない方がいいかな。なんか油断してる瞬間が多ければ多いほど実力に差がきっと出てきちゃうし、ふざけたとこととか話が変わったりとかそういうことをしてなかなか前に進めないから、ちゃんとしてあのそういうことを翔太君が言っていて、今日のチームワークもすごく高まってて、ですごく充実したあの生活を送れてすごく嬉しいです。ちょっとやばい、やーわーって感じでしたね。だけどそれを乗り越えることに意味があると思うんで、怒られても怒られても頑張ります。 I wonder if Taiki is going to be みんなが安心して本番に挑めるように
僕自身も翔太くんバックが結構基本喋ってるので、それとか支えられたらなとは思います。Shunto is very quiet. We don't really like hear him a lot. They don't interview him a lot. He's like very quiet. Team C は、一番こう個性がバラバラな人が多いところだと思います。翔太以外は全員10代なので、しかもローティーンを含む、未経験者を含むっていう形なので、ただ、三次審査段階で圧倒的な個性を出している方が多いので、登る山の見極めさえ間違えなければものすごいカラフルな楽曲が生まれると思うし、正直一番期待しているのもチーム C です。まとめるのがとても上手だということがいい部分だとすると、まとめる時に自分のカラーがやはり消えてしまうっていうのがネックでもあるなと思ったので、三次審査の時以上にきっとまとめるのが大変であろうチームを一体どういうふうにまとめていくのかなというふうな思いで、唯一そういう意味では最初の段階からもうリーダーが周知というかね、キャリア的にも年齢的にもまあおそらく翔太くんがリーダーだよねってきっとみんなが思っていると思うんだけど、なので翔太はいろんな人のアイデアを引き出す心が求められると思うし、その中で自分がちゃんと存在を発揮できるかっていうアーティシズムが求められると思うし、非常に難しい役回りだなと思います。エンジンっぽいやつ。 OK everybody OK, yeah, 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 yeah. OK everybody Let's いったら GO ね、okay. Let's GO Damn, that mountain is so beautifulには結構まとまってるというか、その止まるところがしっかり止まれてるから、ルイちゃん逆で止まるところが少ない、うん、あとちょっと動きちっちゃいかな、少しぎこちない動きと、ここの後の蹴るところ、俺は俊太君はいいと思うんだけど、こういう抜くところもちょっと抜いたのか、なんか、他にどこかをゆらしてる、うん、表し方あんま抜けきれてない感があると思う、うん、ずっとダンスとか歌のことを考えるっていう生活すごく充実してて、もう今めっちゃ幸せです。でも、まあ、気を緩めずに日々見られてると思って生活することも大事だけど、もっとダンスの時とかでも人の話をよく聞いて、ちゃんと理解して行動に移すっていうことをしっかりとしたいなと思っています。自信のね、なさがね、目に出ちゃうよ。まばたきをしない。 Oh, is he gonna cry? はい。しっかり目を開けて。I miss you. Oh. わかってるよ、レイコ。大丈夫、大丈夫。No, レイコ。この合
宿が終わる頃にはめちゃくちゃいい男になってるから。でその原石なんだから、あなたは。混ざれちゃった。He cries a lot, but I think it's good. It helps him. 大丈夫大丈夫、分かってる分かってる。技術的に大丈夫かなってずっと心配になってたんで、音楽やって体を動かして声を出してっていう歌とダンスが楽しいことから、なんかこう楽しくないことになってしまってたのを、こうアドバイスもらってこう自分で気づいて、もう本当はこの衣装受かりたいなって気持ち強いのに、なんか受からなくてもなみたいな感じになってて、だからもっと楽しみたいなって思いました。Novacore is back! Also, Novacore has a song with Shota, so it's so weird to see them together. And he's got a mask that says smoking kills. Yes, it does. Novacore, I love him. I love him. Reiko's voice is so beautiful. Yes! めちゃくちゃ好きなんですけど、これ結構変わった構成で、レイちゃんとかが爆発的なメロディーライン出したり、一、うん、人だけ自分が全くそういう経験をしたことがないっていうので気遅れしたいかなと思ったら、全くそんな素振りもなく、で実際歌うことになったら自分の声で一気に彼のバースにするじゃない。僕もやっぱ一発目バッと聞いて、なんて言うんですかね、本当にびっくりしちゃったというか、なんか最高じゃんってなっちゃった。さあ、スマイル。あ、そうそうそう。おお。How did Sky High and Novacore meet? Like, were they friends before? Because I think Novacore is super young, right? He's 20. Sky High is like 35. How did they meet? Did they? How did he sign him? How did he sign him to BMSG? いいリアクション。最高です。はい。チーム C は、1人レイちゃんが、気にせず、あの成果発表の直前に病院から行かなくなった時に、同じチームメイトの子に申し訳ないなって気持ちになったのと、悔しいなっていう気持ちがありました。お願いします。お願いします。お願いします。曇り空のウェイクアップ。水たまりの桜。反射するまま。昨晩の憂鬱にヘッド抱えて。本当にこのチームの何が素晴らしいって、
で俺はこの後どこでラップすればいいんだっけっていう感じにさせてくれる感情をそのままなんか目に見えるものを耳に聞こえるものにしたのが音楽だと思うんだけど、それを感じるのがやっぱりこのチームの素晴らしさだと思うし、レイちゃんいる状態でやっぱ見たいので楽しみにしてます。はい、はい、あのマットとマッツどうでしたか。新チームもあのフィリプロの時やっぱり音楽のセンスと、あ、この子たち本当に音楽が好きだねとすごいあの僕には伝わりました。自分の中の気持ちとかをすごくみんな意識できてて、そこが素晴らしい方です。ありがとうございます。ありがとうございます。いっぱいいっぱいする。いや急になんか。Is he crying? Oh no, Shota!Everybody is probably very tired and very exhausted. あの瞬間なのか悔しさなのかわかんないです。Why? Why would you be angry? なんかチームを考えすぎて全然自分が出せないです。ちょっとお母さん個人的に若干ちょっと勝手に涙が出てきた。あー。いや、めっちゃ重たいですね。なんか重たかったの。おー、スカイイズデー。気づいたみたいな感じかもしれないです。いや、全然自分大丈夫だと思ってたんですけど、気持ち的にも。まあ、弱なチームまとめてくれたよ。なんか、大丈夫。いや、大丈夫だと思ってたんですけど、全然自分メンタルは弱いくないと思ってたんで。やっぱ、クオリティが高いって見せる。よ、おかえり。いや、なんでもない。違うんだよ。何違うんだよ。じゃあ、違う、君たちに何もないんだよ、俺は。いいんだって。じゃあ、みんな大丈夫だよ。俺はね、分かってた。違う。一人で抱え込んでたでしょ。いや、抱えてはないよ。抱えてるという認識はなかったけど、俺の中ではね、楽しくやってたよ、それは。まとめるのも全然楽しいが好きだから、いいんだけど。本番までに。いや、そう、大丈夫だよ。一緒にね。まだ中間発表だから。違う、緩んじゃったからだけ個人的に全然大丈夫、全然いい、全然いや、まあ、やっとできたって安心感もあるし、ね、そうですね、俺はそこがちょっと今だから良かったですね、まあ、それが後々になってくるだけ怖いんで良かった、今のうち良かったと思って、いや、調子しちゃった、なんか良くないな、気が抜けちゃったよ、嫌だ、ダメだ、でもひょたくんもすぐスイッチパチーだ、切れる、大丈夫です、一回入れた、理由は違うよ。これも自分かける思いはきっとそれぞれあって、イコールは1個じゃん。デビューしたいっていう。そこがちゃんと強くあれば、きっと後にいいパフォーマンスできると思うから。大輝がやっぱ一番自信したくなっちゃって、人の話聞かずにすぐ行っちゃったりとかもまだあるから。大輝は言われた通りの、その周りを見ることを、とにかく残りの2日間は結構しっかりってやった方がいいかもしれない、ね、意識して、まあ、それパフォーマンスも出てくるから、他の子に言われたのが、その見た時にめっちゃ良かったよって言われたんだけど、うん、めっちゃ良かったよの次になんか子供と大人がなんか仲良くやっている感があるって思われちゃったんだ、うん、で、そうやって見えちゃってるっていうことはやっぱその大人とその翔太くんと大輝瑠衣の間にやっぱ何かしらの差があってそう見えちゃってるわけだから、13歳なんだから、年齢が13歳なら事実なのね。で、そんな中で2人がめちゃくちゃ頑張ってるのって超事実なの、はい、超すごいの。で、それプロフェッショナルで同じ目線だけど13歳で頑張ってるっていうのは俺らからしたら超半端ないのね。俺らじゃ絶対できない、俺が13歳だった頃は絶対できなかったし、超すごいことしてんだよ。だってさ、お母さんいないところで7日間も生活してんだよ。締めるとこ締めつつみんなが楽しんでほしいのが一番だし、リーダーとしては絶対5人で次の審査進みたいんで、Shota is doing really well as a leader. 今のがいいきっかけだったらすごい嬉しいです。But even what he says is so true, because
for Shota, for example, like for the people that are older, they might already like live on their own, like they're already like adults. But like Taiki and Rui, they're probably still living at home with their parents, and it might even be the first time they're ever away from them. So it's really harder. It's different. Did Shota dye his hair? His hair is more blonde.目線に余裕が若干ないかも。そうなんだね。なんか自信なさげにやることが割と多いのかな。あの目線のなんかどこ見ればいいか正直わかんないんだよね俺。それが多分で基本はこの自分の目線のちょっと上に。あとルイはそこがうまい。その目を外すとこ、それはルイに聞いた方がいいかもな。あー、オッケー。目線の外し方、ルイは狙ってやってるから多分。僕自然なんじゃない。自然なの。まあまあ自然です。すげえな。無理に大声出さなくてもマイク乗る声だから出しやすいところでいいとは思う。あの翔太君から教えてもらったんですけど、例えばルイはマイクの乗り方とか声質とか歌 の, あの切り方とかもすごい綺麗だから、I think Rui is a trainee そこがいいよって言って now,、right? それありがとうございますって翔太君にもすごい感謝しています。あとシュント君とか大輝君とかも翔太 is really like the dad 僕も恩返し and his children Two more days, we're good. We're good. I think they're gonna do really good. Oh! Sky High, です。どうぞよろしく。Oh my gosh, I got goosebumps. Sky is so talented.アーティストとしてやっていくにあたって僕もなんか
もっと未知の世界で新しい発見をしていきたいなっていうふうに心から思いました。360度どこから映ってもかっこいいんだなっていうのは、ヒラリさんのライブを見て感じましたね。 I really wanna see Sky High live. Oh my god. ヒラリさんのしてるポーズは基本的にどこから見てもちゃんと自分がこうかっこよく見える、こう上から見ても下から見ても上から見てもなるようにちゃんと顔の角度とかも考えられてて、あ、やっぱプロとしての威厳を見せていただいてすごく勉強になりましたね。ごめんなさい、でもやばいってなったら思い出して、根っこにもっとくものは愛。めっちゃ分かった、盗むとこばっかでした。角度とか、そうそう、マジさ、座り方の角度がめちゃくちゃ上手。これもよかった。これ服使ってんのすごい面白かった。こう出してみたり、こう出てみたり、声のレパートリーめっちゃ多かったね。They like learning from his performance. That's pretty good. そういうところとか見てるとまだまだステージングで足りてないなって思わせるところ。But also Sky has been doing it for like how many years? 12? 13? チームなので指摘し合って、否定は何も生まないんで、相手のやってるのを褒めて褒め合って、否定というか注意、そこをもうちょっと超えた方がいいよとか、いいチームにできたらいいと思っています。はい、明日も頑張ります。ありがとうございました。ああ、night's over. Well, is that for next episode? No. Well, this was such a good episode. So goodFirst of all, Shota's birthday. Oh, that was so sweet. And I hate to see them cry, but like it's so difficult. And I feel like sometimes they have to cry to let it out so they can move on. But I really like this group because it seems like even if they struggle and it seems like they still always...come back together. They're there for each other. They always have like really good constructive criticism, and they just know how to get back together to work. I just love all of them. The entire BMSG, everybody, just love everybody. So yeah, I've been binge watching a lot of Shota's videos.With Novo Core, with Sky High, so what he's doing right now. But I need to finish the audition before I can start really digging into everybody. But yeah, I'm so so excited. Also, thanks so much to everybody who sends me lots of things on Instagram, because someone sent me about the concert and how I can watch, even internationally, how I can watch Sky High's and BE:FIRST.Performance, so thank you so much. But yeah, I was excited. Okay, we're gonna move on to part two of Team C, and we'll see how we're gonna do. But yeah, I just really love them so much. This BMSG thing, I'm just so in love with everybody. I love everybody. I'm so happy. But yes, okay, guys, thanks so much for watching, and I will see you tomorrow for the next episode. Bye.